sini tunini pandani asapang sini borong ganang okra Philip Chandra Tripura bono Risa aro biasa rafa jadi bagai. Jatuhnya asik kasih mana kasih mahia gaya. Jatuhnya asik kasih mana kasih mahia gaya. Jatuhnya asik kasih mana kasih mahia gaya. Operator please. Music play कीजिए। Sini tunini pandani asapang sini borong ganang okra Philip Chandra Tripura bono Risa aro biasa rafa jadi bagai. Sini pandafang tinini sini pandafang no sung Risa rolanyai. Pada sing pal ke yafa korban yang kesa, ambai, abune poriyo sing sini kukil muni parani ruaza sini borong ganang okra konna mohon Tripura bono sing Risa aro biasa yafa lainai. Balikan ambai, pada abune poriyo sing sini i komite ni okra sini borong ganang takuk okra Barasa Tripura bono baseng Risa tai biasa yafa lainai. Tadi sung abune poriyo sini sikla sini borong ganang sini social worker sini jati dafani bagai samung tangnai hamkrai ini sini borong ganang Biram Tripura na sung Risa tai biasa yafa lainai. Abune loge sini ro sini komite ni sekretari sini borong ganang takuk okra Kharendra Tripura bono sung Risa tai biasa yafa lainai. Belakan hambai sung sini panda basgang thanglainai pada sung poilano sini i pandani sini i puja komite ni sekretari sini borong ganang takuk okra Kharendra Tripura bini khuktoi sung tinini panda ni lamsokma kokthai eba lamsokmung speech sung khana lainai bini khuktoi khuksa khungnai. Halo cek, halo. Joto okra rono khulum ka saksale dongno yagromoi serak dongno lamsogo sini tunini ije Saraswati puja sung je Saraswati puja kailekha chung jotoni chuba chumangkha jotoni chuba chuba nango obni bagaino anikesa koimong tongnai chini ituni programo bibinno jagani samani kasalni phaisa phaijak chungno je bisa songoi chini puja komotirangno phung jese khari jamani bisi borok hai dami dami mane rok bangmaya phung
jono blanket kang sapung sung sitanto khalai sung bi jononi list khalai jaka hingke oboni bagaino jotne thane koimung tongnai je sung omokhe mano omokhe maya hino kya kharok ta kolai jadi karon khai main khai sini boto phan dorkar Sikla buthuni pandani asokfang totha chini tini puktabuni loge sokpaijak chini baskango chini kukilmuni parani borong borong ruaja tai phai sokpaijak chini daiso okrarok tai jinok baskang asoi tongnai mafani saman takuk bukuk jotono khulumai aphari noni baskango kokthe tini sainen chatok chaitok nai tini ang belekheno tongthogo tai hambai marogo tini i kukilmuni parani sikla buthu i parago i mohai chigonsa naithok kaisa puja kaisa mela organize khemani bagui tongthoknani entertainment khenen chin nango obri loge loge obahai keno chini samaj no chini borok no chini jati chini tawha no chung saimana ang borok hingke ang borok no maham jaknai obni ekta mari tini kukilmuni sikla ja khaitani chung khulumlayo tani bagui bosor bosor porikha phasong khungini khulumlayo ebo mataino bosor bosor porikha phailang thani khulumya tini obni bagino joto mataini joto pujani ekta uddesho tong saksalai specially hainai je ani next generation ni tongnai sikla chalai rong nang sanani muchugo hari nai hini jabai bisas khai mahai obai kan chung samung buchung ma khainai jodin ang mataino khulumoi jodin ang nogo boy perai tong hangkai chini sarvati lai devi lai chunga phai porikha go kolom khata go siyo haigala obani bagai tini i pujani je khainai je tini iro tini puja dayo entertainment nainani bai phainai rong nang haijo khainani muchugo chung chini basaputino jebe chung khulum mani hai chung je khulum chung bimani hai obahai chung bastob chung chini basaputui bai chung sak sak chung songsa chung basai mana bagui chung chesta chung ba जेसारा बुथुनि बक्को सचेतन तंगबा जों अबाय खायमानो दाखलाय जे खायका पचि हारि जो जाहाते जों महाय खायमानाय अबनो जों सचेतन जों तंगा नांनाय अकरा सेराव जत जों एकता अंगना नांनाय हारा नांनाय तखन बुगुन नांनाय रि जानि नबजा केउ कासालि फायका केउ सामनि फायका काम करनो नागल फायका नंनि काम करनो न हाबैदि आचमनो सागय आनि तंगमा थाका Sing thanglai sung puilano sini ro bumung tongo je committee ro blankari afalani hinoi bumung tisajak sini kukilmani parani no antur tripura bona phayo bini blankari asak phai hamnai ero jodine phai sapai jak hingkai ijang phaioi bini blankar laphai kai hingkai hamnai sini kukilmani parani okrajuk nonoi nu kalayo antur tripura aro tongo phanokti tripura obni pore tongo Lakshmi Munda blankar ya phalai nyai Pade sung kya ya phal kharap lai nyai pade sung kusumti tripura phai sokpai jak doi sung sini tinini pandani asokpang eba committee ni convener sini takok okra Hirut Chandra Tripura ni yaktoi sini kusumti Tripura no sung blankari apalai kya phaidi oboni porio sini bukruk Rumita Tripura
sini bukuk Rumita Tripura no sini rafai sapajak nogara yanggui sini social worker sikla pankara jadi obani loge loge sing Lakshmi Munda phai sapajak doi Munda no sini komite ni okra sini Barangmanang Barasa Tripura bini yak pisung belangkar ya falanyai balakin hambai pade ya pakrolanya kia sung sini Basanti Munda ni yagulo Lakshmi Munda sopaya kona kakayo sung next sopaya komite ni sekretari sini Takuk okra Kharendra Tripura ni yakte sung belangkar ya falanyai sungno je sini parani okra sakrarang no blanket baktani sungno subaka sini mono hatini kalimata jewelers sini Takruk Sagotam Das bosungno blanket subaka bono paithalaya hambai marogo sini komite ni sekretari Kharendra Tripura sini okrajuk sini Malati Tripura no belangkar ya falnai hambai paithalaya hambai phaidi obahakino sini ro Sikondi Tripura phai sapai jagdai sapai jakhinge ijang phaidi Lakshmi Munda sapai jakhinge ijang phaidi nini bagaibo blanket kang satongo sini Kukilmoni Sikla Butubrok nini bagai blanket kang satobojak nini bumung no selek khaijak phaidi sini bukuk giratini botla bini nokni borok ya saknai telangai thangnai bono ya phalnai sini Kukilmoni parani ruwaja boromgonang okra sini bukuk girati Tripura ni mana sing belangkar ya phalai holka sini ruwajani yaktoi phaidi Lakshmi Munda sapai jakhinkai saka phaidi kia Lakshmi Munda oboni poriyotongo Kushila Tripura sapai jakhinkai ijang phayo nini belangkano ya sakpake hamnai komite rok nini bagaibo bumung selak khaijak blanket kang satoi phejak nini bagai phaidi sini Lakshmi Munda nosung belangkar ya phalai holnai sini kinini Pandani Asokphang sini Borongmanang Phirot Chandra Tripura ni yaktoi balakin hambai bisung obahino next sini okrajukno belangkar ya phalnai sini komite ni okra Borongmanang okra Barasa Tripura ni yaktoi balakin hambai phaidi gaisung next talanya aro oboni poriyotongo Porbati Tripura Kiting Pununi phaidi nini blanket talent hambai di sini okrajuk Porbati Tripura na blanket ya phalnai sini Sikla leader sini Borongmanang Binanda Tripura ni yaktoi sungno blanket ini monobazani Kalimata Jewelers ni malik Sagotam Das bono paithalai hambai phaidi sung sini bukuk juk okra sini Porbati Tripura na sung sini Sikla leader sini Borongmanang Binanda Tripura ni yaktoi sung blanket ya phalai nai Korokcha takung Nirendra Tripura bo tini bukuk no bukuk ni bodala bomani bodala bahajala no ya phalnai जों जत याफा खरबलाय नाय जिनि सिकला Kukilmoni Sikla Butura ase kam khaitongo yafa pum khoroboy bongno santona rodi
बेलायखेना हामबाय बासिलामा उकिलमणि पारानि फाइ सफायजाक दै एबा बो फाइ याफुं नखनि बरक केबो फाइ सफायजाक हिंखे